Okay, welcome everybody, מ'האלט צו משיח כ ד סעיף ט'. So, מ'האט זיך, מ'האט נעכטן גערעדט וועגן די ענין פון זיך מוטשענען צו געבן פאר א בהמה, ווען ס'איז א בהמה וואס מ'מעג געבן צו עסן, איך געב אים צו עסן, ער וויל נאר מער, בעסער, איז בעסער, דאס טאר מען שוין נישט טון, דאס איז געווען די שפיץ ווארט פון נעכטן, ס'איז געווען אפאר אנדערע קליינע זאכן נוגע, אבער דאס איז געווען די עכט די ריכטיגע ווארט. היינט ווען מיר רעדן וועלכע מינע בהמות, וועלכע מינע חיות מעגסטו געבן צו עסן, it's very נוגע today, ס'דא מענטשן וואס האבן אסאך, וואס האבן אייביג chickens מיט farms, און now אין די summer איז דא, עס איז very in זאך, that every second camp has a whole farm אין די camp אדער day camp. קען מען עס געבן צו עסן אין שבת אדער נישט? So מ'דארף וויסן וועלכע בהמות מ'קען עסן, לאמיר זען, אין אובסין את הגמל. די ערשטע דין איז אז מ'טאר נישט אריין שטאפן, מאכן אזוי ווי א געשטאפטע גענז type of מעשה, מ'פושט אריין עסן אין די גמל, דהיינו שמאכילה בידו כל כך עד שמרחיבים בני מעיים כאבוס, אבוס איז עפעס א א מין כלי וואס מ'פלעגט געבן צו עסן פאר די בהמות, אזא רינדעכיגע pipe, ווייסט מען די pictures, קיצור אזא מין כלי. זיין טאר נישט געבן צו קיצור מ'טאר נישט אריין פושן די מ'דארף זיך מוטשען און אריין פושן אין אים צו מאכן געשטאפט אזוי ווי געשטאפטע גענז ולא דורסן דהיינו שדורס במאכל בגרונו למקום שאין יכול להחזירו פושט אזוי שטארק אריין ביז ער קען שוין נישט צוריק שפייען ער מוז עס אראפשלינגען אבל מלעיטין מ'מעג מאכן מלעיטין, וואס דאס איז ווייניגער, דאס הייסט דאס איז אז ער קען נאך צוריק שפייען די עסן צו דיר, ממילא איז עס נישט אזא גרויסע טירחה און דאס מעגסטו. אין ממירין את העגלים אבל מלעיטין. איזה המראה למקום שאין יכול להחזיר, הלעטה למקום שיכול להחזיר, ודין תרנגולים ואווזין כדין עגלים. זאגט דער רמא אז די די תרנגול מיט אווזין האט די זעלבע זאך, קענסט נישט מאכן געשטאפטע גענז וואס דאס איז אווזין אדער תרנגול די זעלבע זאך, טארסט דאס נישט טון אין שבת. און בעצם מען גייט זען, משמידי גייט פרעגן וואס האט דער רמא צוגעלייגט דא תרנגולים, די נעקסטע סעיף זאגט דאס די מחבר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ ד, אין אובסין כל זה משום טירחא יתירה, דו מוטשעסט דיך אן זייער שטארק אנצופילן די בהמה, די חיות און די בהמות, און דאס איז זייער א שווערע עבודה, וואס דאס האט מען נישט געלאזט לצורך די בהמות, שאין יכול להחזירו, שתוכה בו לפנים בית הבליעה, פושט אריין מער ווי די בית הבליעה, למקום שאינו, וואס א פלאץ ווי ער קען שוין נישט צוריקשפייען די בהמה און קען שוין נישט צוריקשפייען די עסן, און משמע גדול כל שאינו מרביץ את הבהמה אינו יכול לטרוף כל כך בעומק, ובמקום שיכול להחזיר היא. דאס הייסט אויב די בהמה איז נישט רובץ, רובץ פשט אז ס'איז נישט, ס'ליגט נישט אויף די ערד אויסגעשפרייט אזוי מיט די פיס, אז ס'הויערט נישט, אז ס'ליגט נישט אראפגעלייגט, ס'שטייט אויף זיין פיס, קען מען נישט צו סאך אריין פושן, that's not good enough, ס'דארף זיין ממש פושט אים אריין אז ער ליגט אין די וועג, אזוי קען מען די גרעסטע אריין פושן, די best, ער ליגט ממש אין די וועג איינגעבויגענע פיס כאילו אויף אראפ, אזוי מעג מען. אזוי איז דעמאלטס קיין צייט, דעמאלטס איז די איסור ווייל דעמאלטס פושט איר טאקע אריין זייער אסאך אין א פלאץ ווי ער קען שוין נישט צוריק פושן, צוריק שפייען. תרנגולים ואווזין האט די זעלבע דין, דהיינו שאסור לטרוף בגרונו המאכל עד שלא יהיה יכולין להחזירו, ואווזין שמפתין אותן והרגילו בכל לאכול על ידי המראה, ואין אוכלין בענין אחר, איז מותר לומר לעובד גלילים להמרות משום צער בעלי חיים. ס'הייסט ס'איז דא אמאל, איך ווייס let's say א מענטש האט א גאנצע farm פון די געשטאפטע גענז, איז די chickens נאך א שטיק צייט לערנען זיך אויס וויאזוי מען עסט אז מען פושט זיי אריין, און ער ווייסט שוין נישט ווי צו עסן, ער האט נישט קיין אהנונג, יא מען פושט אים אריין, so ער קען נישט אנדערש עסן, אויב ער וועט נישט אויב נישט אריין פושן וועט ער הונגערן, עס זיין צער בעלי חיים, אזא איינער וואס קען שוין נישט האט מען געלאזט פושן דורך א גוי. אך לא ימרה אותם כי אם פעם אחת ביום, קענסט אים נאר אריין פושן צו עסן אויף איין טאג ביום, כאילו די מינימום ווי סאך ס'פעלט אויס זאל בלייבן לעבן און זאל זיין רואיג. אף שרגילים לאכול שתי פעמים אפילו נארמאל איז אז מ'געט אים צוויי. כך כתב בתשובת רמא, סימן ע"ט, משמע שם דלק, דאם ליכא אינו הוא דשרי אמרו על ידי ישראל משום צער בעלי חיים, אז די רמא איז משמע דארט אין די תשובות פון די רמא, אז אויב מ'קען נישט דורך א גוי מעג א איד, וטוב לעשות על ידי קטן, עד כאן שנה גמרא בנ בסימן ש"ה, סעיף קטן י ב, אבל בספר אלי' רבה החמיר שלא להמרות על ידי ישראל, אז דורך א איד טאר מען נישט, האט מען דא מחלוקת צו דורך א איד מעג מען יא צו א איד מעג מען נישט, כדעת למשל האוסר זה, חיים סעיף חיים מחמיר בזה אך מצאתי, אך מצאתי במאירי, חידושי ר הר"ן, שניסן מחדש על השבת, ומשמע גם כן דעתם כדעת אוסרים ועיין ביאור הלכה, אז ס'דא אסאך וואס אסר'ן אז אפילו אז אויב ס'נישט דא קיין איד, אז אויב ס'נישט דא קיין גוי, אז א איד זאל נישט מעגן, זעט אויס ווי ער איז מער נוטה צו די אוסרים אז מ'זאל נישט מעגן דורך א איד. די זיי ברענגען דא אויפן זייט אז אין שין ה רעדט מען אויך פון דעם דין, און דארט גראדע ברענגט נישט די משנה ברורה צו די דעת האוסרים. איז דאס אביסל אינטערסאנט. ס'הייסט דא ברענגט ער אלי' רבה וואס זענען מחמיר, און וויאזוי ס'זעהט אויס איז ער ברענגט נאך דעם ראשונים, ס'משמע אז ער נעמט אן אז אויב ס'נישט דא קיין גוי טאר זאלסט עס נישט טון דורך א איד, אין סימן שין ה, סעיף קטן ע' א', ברענגט ער נישט די אוסרים. ס'איז א שאלה וויאזוי מ'לערנט עס. עס איז דא אפאר סימנים דא וואס איז דא וואס ווילן טענה'ן אז ס'איז געש מ'זעט אפאר ס'איז דא אפאר סתירות אין די סימנים און אנדערע סימנים אז עס קען זיין אז זיין זון האט עס געשריבן. דאס הייסט ער האט זיין זון שרייבט ס'איז דא א באוויסטע אין שין כ ה ח וואס דארט זיין זון שרייבט אז ס'שטייט אנדערש ווייל איינס האב איך געשריבן איינס האט מיין טאטע געשריבן. ס'איז אבער א באוויסטע נפקא מינה. ס'קען זיין דאס איז א, ס'דא א קליינע נפקא מינה וואס מ'זעט אין די אפאר סימנים דא וואס איז ממש, ער ברענגט דא ברענגט ער יא, דא ברענגט ער נישט געוויסע זאכן. מ'דארף וויסן. I don't know the right תירוץ. שמעתי אז דא איז ווילן ענטפערן א ענדליכע מין תירוץ דא. ס'שטייט אבער נישט בפירוש. so I don't know. ס'הייסט אדער קען זיין ווען ער האט דאס געשריבן האט ער דאס האט ער געטראפן די מאירי מיט די ר"ן ממילא האט ער געוואלט מער האט ער אראפגעברענגט שוין די אלי' רבה אויכעט. פריער האט ער עס נישט געזען. ס'איז זייער א שווערע תירוץ, ווייל דארפסט פארשטיין, ער האט דאך געשריבן, so ער האט דאך געוואוסט די גאנצע זאך, און ער האט יעדע מאל האט ער געדארפט איבערמאכן און איבערשרייבן נאכאמאל, wasn't like a fancy printer today, האט דאך די next print געקענט איבערמאכן אביסל אנדערש, כאפ צושרייבן, so כ'ווייס נישט פונקט די תירוץ. זאגט די הייליגע סעיף קטן, סעיף י'. ס'איז דא גראדע נאך א נאך א טעם, די משנה ברורה ברענגט, די ביאור הלכה ברענגט עס אראפ, אז ס'איז דא א פראבלעם פון אלס צער בעלי חיים, אזוי ברענגט ער דא אין ביאור הלכה ודין תרנגולין ואווזין, שטייט אזוי ער ברענגט אנדערע טעמים דא, זאגט ער ס'איז דא אנדערע טעמים פארוואס זאל זיין אסור, איינע פון די טעמים איז שלפעמים הוושט נקוב ולאו אדעתיה, איז דא מיין איך נאך א טעם פון צער בעלי חיים האב איך געזען דא ווי דאס זעה איך עס אבער נישט יעצט. כ'מיין ער ברענגט עס אראפ אויך somewhere, בקיצור די יעצט זעה איך נאר אז ער ברענגט אראפ אז ס'ווערט די וויישעט ס'הייסט די what's it called די esophagus? בקיצור די חלק פון די האלז, דאס איז בעצם איינע פון די שאלות פון געשטאפטע גענז, וויאזוי הייסט געשטאפטע גענז אין there's a name for it, די liver פון די געשטאפטע גענז, עפעס מיט א F. הא? foie gras, אה. דאס איז בעצם די געשטאפטע. ס'איז דא, ס'איז דא א געשטאפטע גענז היינט, יא. כ'מיין די OU געט א הכשר. דער איז once א interview אין איינע פון די papers פון ר' משה עלעוו, יוסף עלעפאנט, I'm sorry. ער איז די CE something, O something, עפעס פון די OU, און ער האט, כ'מיין ער האט געזאגט ער עסט עס נישט, אבער ס'איז דא, זיי געבן א הכשר מיין איך אויף עס. זיי האלטן אז היינט איז עס בעסער, ער האט מסביר געווען פארוואס אפילו בעסער פון די וואס האבן זיך דעמאלטס געדינגען אויף דעם. ס'איז א אלטע fight געווען צווישן גרויסע חברה. יא, ס'איז נישט נאר דעם, כ'מיין ס'איז אויך די שאלה איז געווען צו טרייף, ס'קען צו ס'ווערט טרייף ממש, יא ווייל מ'שטאפט עס אזוי שטארק אן אז ס'ווערט אפשר טרייף, אזוי ווי די משנה ברורה וואס זאגט דא אז ידיע של פומד הוויי שדנוקה ולאו דעתיה ואוי למורים שאינם משגיחים על זה, ס'זעהט אויס ווי ער האלט אז ס'איז א פראבלעם, אז דו שטאפסט עס אן איז א פראבלעם אז די וויישעט קען ווערן טרייף, אזוי פארשט מיין איך, דאס איז די פשט, זאגט די הייליגע ווייטער, סעיף, ס'איז געווען מיין איך די בני יששכר, ס'איז אין יענע צייטן שוין געווען די ריזיגע ריזיגע גרויסע מחלוקת, כ'מיין די בני יששכר געווען אקעגן דעם, און ס'איז געווען א צווייטע וואס איז געווען מיט דעם, כ'האב שוין פארגעסן וואס, ס'איז דא עפעס א אינטערעסאנטע מעשה פון מיין עלטער עלטער עלטער, איך האב געהאט א עלטער עלטער זיידע, געהייסן ר' מיינעך רבי יצחק אייזיק האלפערט, דער ערשטער האלפערט, ער איז געווען דער ערשטער וואס האט זיך גערופן האלפערט, איך מיין זיי דערציילן א מעשה אויף אים אז די בני יששכר דארפט אמאל אדורך פארן די שטאט פון דעם רב וואס האט זיך אביסל was אביסל tough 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 ווער די בירים זענען געגאנגען צווישן זיי ביידע אקעגן וועגן די צו יא כשר נישט כשר אהין און צוריק, איז מיין זיידע געגאנגען ער האט געצאלט געלט פאר די בעל עגלה פון די בני יששכר זאל זיך אפשטעלן ביי דעם רב אינדערהיים, און ער האט געזאגט פאר די רב אינדערהיים, פאר די רב, בני יששכר קומט ער וויל איבערבעטן ער וויל לעבן בשלום, מען גייט זיך דינגען ער איז נישט מסכים אבער מען דארף נישט זיין די שארפע דיבורים זאל שוין נישט זיין, דאס איז עפעס אזא מין. איז יענער רב געגאנגען האט זיך אנגעטון שבת'דיג זיך צוגרייטן פאר פאר אים, און ווען יששכר איז געקומען אהין און ער האט געזאגט אז מיר קומען דא ווייל דער רב האט געבעטן מ'זאל קומען ער וויל וויל לעבן בשלום. בקיצור, און זיי צום סוף איז די בני יששכר מיין איך געבליבן דארט בערך פאר א וואך, און זיי האבן זיי האבן זיך געלעבט, זיי האבן געלערנט צוזאמען, בקיצור עס איז געווען nice זאכן. אבער ער האט געכאפט גלייך, ביז עס האט אים גענומען אפאר אפאר שטיק צייט ביז ער האט געכאפט אז דער מיין זיידע האט אלעס אונטערגעשטעלט דא, עס איז געווען א trick בעצם. אבער ער האט זיך שטארק דאנקבאר געווען פאר דעם, איך מיין אז זיי זאגן אויף אז ער האט געזאגט אז אויב איינער פון זיין אייניקלעך דארפן א ישועה זאגט ער אז זאלן קומען צו אים, ער וועט שתדל'ן גאר שטארק. סאו ס'איז דא אסאך פון די האלפערטס וואס פארן דארט אהין, זיי האלטן אז אזא מעשה דרייט זיך ארום ביי די האלפערטס, I don't know the story. הא? דארף זיין א אייניקל פון אים, ווייס נישט, דארף זיין די האלפערט, דארף זיין א אייניקל בעצם, דארף זיין האלפערט, יא. כ'מיין ער גייט נישט ביז כ'גיי אזוי האלבע דער יענער. okay, שוין לאמיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע איד, זאגט די הייליגע מחבר איד, מותר ליתן מאכל בפיהם של תרנגולת, מעג אריין לייגן עסן פאר תרנגולת, אז א מענטש האט chickens מעג ער, יא, אזוי האט מען שוין פריער אויסגעשמועסט, וואס פארוואס זאל דער רמ"א דאס אויס. הא? אה, שטייט נישט דווקא מויל. דא שטייט אבער, מ'קען אפילו געבן די מויל, יא? בפיהם שטייט, של תרנגולים. שטימט? בפיהם היינו למקום שיכולין להחזיר. וואס איז די פראבלעם? עפעס looks like you're not מסכים עפעס. טויג נישט? והוא הדין בעצמו שזכר הרמ"א מקודם, וקצת פעל הרמ"א, מה הוסיף בזה אחר שנזכר בשולחן ערוך בהדיא, שטייט דאך א שורה שפעטער וואס לייגסטו צו? ואפשר, כדי שלא נטעה בכוונת המחבר, זאלסט נישט מיינען, ודע, דהא דמתירין למקום שיכולין להחזיר, היינו דווקא אם הוא זר אז שלא לטלטל, אה ניין ס'איז א נייע זאך, I'm sorry, so ער מיינט צו זאגן, ס'דארף זיין דווקא נאר אין א פלאץ טאקע ווי ס'קען צוריק קומען וועגן דעם לייגט ער עס צוריק פרי, זאל זיין מיינט די זעלבע זאך, ס'דארף זיין א דווקא אין א פלאץ ווי ער קען עס נאך צוריק אויסשפייען. ודע, דהא דמתירין למקום שיכולין להחזיר, היינו דווקא אם הוא זר אז שלא לטלטל, כל בעלי חיים הם מוקצין, כנ"ל בסימן ש"ח, סעיף מ' עיין שם, ער דארף זיכער מאכן אז די אז ער רוקט נישט די chicken אדער any איינער פון די בעלי חיים וואס עס שטייט דא, ווייל נישט איז דא א פראבלעם פון מוקצה, ער קען עס געבן צו עסן. שוין. י"א. אין נותנין מים ולא מזונות לפני דבורים, פאר בינען, every סעיף איז נוגע דא פאר רבי אהרן, ולא לפני יונה שובך ויונה עליה, ולא לפני חזיר, טאר נישט געבן פאר אלע פאר די חיות, פאר די פייגלעך, און נישט פאר א חזיר אויך נישט, אבל נותן לפני אווזין ותרנגולין ויונה ביתית, וכן לפני כלב שמזונותיו עליך. so בעצם דאס איז א באוויסטע הלכה, אז מען דארף מענטש דארף וויסן אז דאס איז א נפקא מינה, וועלכע חיה מעגסטו יא וועלכע חיה מעגסטו נישט, די תירוץ איז דווקא א חיה שמזונותיו עליך, ס'ליגט אויף דיך צו עסן, א בהמה געבט זיך נישט קיין עצה אליינס, אבער א בהמה וואס געבט זיך א עצה אליין טארסטו אים נישט געבן צו עסן. זאגט די הייליגע משנה ברורה ס'פתח כ"ט, לפני דבורים ולא לפני א אפילו הם שלו, אפילו עס איז דיין בינען, מכל מקום אין מזונותיהם עליו, דשכיחא ליה דדברא, ער קען באקומען ביי די פרעמד אין די ווילדערניש, וטירחא שלא לצורך הוא, ס'פעלט נישט אויס. איינער האט מיר געפרעגט וואס איז זיין אויב ער וויל נעמען א לייגן honey פאר די בי און די בי זאל נעמען honey, ווייל די בי קומט אים אריין אין סוכה אריין. קומט אריין אין סוכה האט מורא ער וועט אים שטעכן, לייגט די בין אינדרויסן honey כדי ער זאל אהין אהין גיין און finished. כ'מיין ס'איז מותר ווייל וואס די ווארט? די ווארט א גאנצע דא איז שלא לצורך, כ'מיין וואס וואס געדענק? די ווארט איז מצות חשבונית שלא לצורך. וואס טוט ער דא? ביסט גערעכט ער געט אים אפשר צו עסן, כ'ווייס נישט די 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 אפשר רבי אהרן ווייסט יא צו ס'הייסט געבן צו עסן צו נישט, כ'האב נישט קיין אהנונג. but איך איך טו עס פאר מיך, he's bothering me now, what do you say? די וואס קומט אריין אין די סוכה נישט נישט אינטערעסירט אין honey. ער וועט עסן האניג אויך but נאך אלע ברעקלעך פון חלה דארטן. אבער זיין דער וואס קומט אריין אין די סוכה עסט נישט קיין האניג. ניין? נישט אינטערעסירט. ער וועט עסן האניג אבער עס איז נישט. פארוואס עסט ער חלה? וואס וועט ער יא נעמען? ער וועט עסן די בינען עסן זיי מאכן נישט קיין האניג און זיי עסן נישט קיין האניג זיי עסן. זיי מאכן די one די honey bees are not gonna come to the סוכה? Why? Honey bee קומט נישט אריין אין שטוב אריין. ער האט נישט ער זוכט צו עסן ער זוכט ער זוכט עסן. און די וואס קומען אריין אין שטוב זענען? און זיין עסן איז nectar. וועלכע bees קומען עסן מאכל און פיש און סוכה? ער זוכט flowers. און איך ווייס נישט קיין flowers. Okay, so I don't know if די עולם knows over here, we have here a very big expert bee beekeeper, א גרויסע expert, און ער טענה'ט אז למעשה it's not gonna help they they usually wasps are our different type of bees not honey bees, usually די honey bees קומען נישט אריין אין סוכה זאגט ער נאר if you have nice fancy flowers. יא, פלייש און פיש זאל יא גיין זאגסטו? פאר everything, פונקט אזוי, קענסט לייגן פלייש און פיש, okay, but everything איז די same thing, אהא. קיצור, אויב any any עסן וואס א מענטש וועט לייגן, אויב ער וועט לייגן כדי פטור צו ווערן פון זיי, איך מיין אויב ס'העלפט, איז לכאורה איז עס טוט ער עס פאר זיך, איז איך מיין איך וואלט געטענה'ט ס'הייסט א טירחא לצורך, פאר זיין צורך, I don't know, לכאורה. שוין. און דא אויפן זייט זאגט ער, א מאכל וואס איז זיין כוונה געווען צו אוועקצואווארפן, און האט נישט גארנישט אינזין קיינעם נישט, שטייט אין אשל אברהם מען מעג, ווייל דיין דיין פראבלעם איז דיין דעת איז סך הכל אוועקצואווארפן פון זיך. אזוי ברענגט ער דא, שמותר להשליכו לפניהם וכל שכן שמותר להשליכו לפניהם היתה כוונתו מתחילה להשליכו מקום זה, אז אפילו אויב נישט, ווילסט אוועקווארפן דיין טשולנט אזוי ווי דו האסט געפרעגט, און וועסט האבן געוויסע חיות עסן טשולנט, איז זיכער פשוט קענסט אוועקווארפן די טשולנט ווייל סך הכל דו ווארפסט יעצט אין garbage, מה נפקא מינה ווי דו ווארפסט אין garbage, אין א front, garbage אין די back, און די חיות עסן עס אויף, דיין געדאנק איז ווילסט פטור ווערן פון דעם יעצט. ולא לפני חזיר, איז געשטאנען דא פאר א חזיר טאר מען נישט, פארוואס דאין מזונותיו עליו, לפי שאסור לגדלו, טאר נישט מגדל זיין א חזיר, כדאיתא בחושן משפט, סימן ת"ט, ואם נפלה לו בפירעון חובו, אויב ס'איז אריינגעפאלן דיך, ס'הייסט דו טאר נישט האבן אזא מין חיה ביי דיך אינדערהיים, אבער דער איז one וועג ווי דו מעגסט יא, אויב א מענטש איז דיך שולדיג, ער איז דיך שולדיג איך ווייס אסאך געלט, און די איינציגסטע וועג וויאזוי צו צאלן איז, ער וויל, קענסט יעצט צוכאפן זיין זיין חזירים, איז מעגסט עס האבן, אבער דו מעגסט עס האלטן ביי דיך ביז דו גייסט פארקויפן, שמותר להוציאן עד שימצא למוכרן בשווים, ומקום מזונות עליך, ומותר ליתן להם מזונות. ערגעץ האב איך געזען אז די ס'שטייט דארט אז מ'זאל עס נאר האבן נאר פאר אפאר טעג, פאר א שטיק צייט, כאילו ביז דו קענסט עס פטור ווערן, קען זיין דריי טעג, I don't know, ווייס נישט אפשר רעד איך מיך איין, אפשר מיש איך מיך צאם, אז מ'קען עס האלטן בקיצור ביז דו קענסט עס פארקויפן פאר די ווערד. לפני כלב איז געשטאנען אזוי, זעלבע זאך פאר כלב שטייט אז מ'מעג יא עסן, פארוואס? שמזונותיו עליו פון א כלב מעגסטו געבן צו עסן, ואפילו כלב שאינו מגדל בביתו מותר, טרעפסט א אנדערע הונט וואס באלאנגט נישט פאר דיך, מעגסטו, די מצוה קצת גם ליתן לו מזונות, כמו שאמרו חז"ל, שחס הקדוש ברוך הוא עליו, דער רבונו של עולם האט רחמנות געהאט אויף די כלב שמזונותיו מעוטין, ער עסט זייער ווייניג, ומה שאכילתו במעט שלא יתעכל שלושה ימים, ס'נעמט דריי טעג ביז ס'איז נתעכל אין זיין מאגן, so האט מען כאילו איז כאילו ער האט ווייניג whatever ער איז he's needy ממילא אפילו נישט דיינס האט מען געלאזט. ולפני כלב רע אסור כמו לפני חזיר ודאסור פארוואס דאסור לגדל חזירים וכלב רע מען טאר נישט האבן קיין כלב רע אין תוך ביתו און לכאורה א כלב רע מיינט א כלב וואס איז געמאכט געווארן צו בייסן אדער צו היטן אזא מין די ווילדע הונט. That's not trained let's say אזא מין געדאנק. אזוי פארשטיי איך. הא? יא. יש נהג ליתן חיטים לפני העופות בשבת שירה. ואינו נכון שהרי אין מזונותיו עליך. דאס איז באוויסטע אז וואס? אז מען קען נישט געבן שבת שירה פאר די עופות. פארוואס? ווייל די עופות איז נישט מזונות עליך. דאס הייסט אויב ס'איז יא, אויב דו רעדסט פון א פייגל וואס איז א פייגל וואס ביי דיך אינדערהיים, פארשטייט זיך האט א אנדערע דין, א pet, איז דעמאלטס דעמאלטס ער לעבט פון דיך, נישט אנדערש ווי אפשר א תרנגול, תרנגול. אבער וואס איז אויב ער איז אינדערויסן, וויל געבן פאר חיות אינדערויסן, איז די דין איז אז מען טאר נישט. יעצט וואס איז די סברא פארוואס מען געבט יא? וואס איז דאס טעם בכלל מען געבט? ס'איז דא עפעס מיין איך צוויי עיקר טעמים. אדער די טעם איז ווייל זיי האבן וועגן שבת שירה האבן הא? אויפגעגעסן די מן וואס די חברה האבן איבערגעלאזט, דאס איז איין טעם, דאס אזוי שרייבט די ערוך השולחן תוס' שבת. ס'דא נאך א טעם איז וועגן ס'דא עפעס א טעם פון די אור פני משה אז די ווארט איז אז מען זאל געדענקען אזוי ווי ביי סתם א מענטש וואס דער רבונו של עולם געבט אים אייביג צו עסן, איז דא עפעס א ענין דאס צו געדענקען שבת שירה. דא נאך א טעם איז וואס דאס ברענגט די מהר"ל. אז די מנהג איז געווען ארויס צו גיין אינדערויסן, אזוי שטייט די מהר"ל דא. שמהרל מפראג קבע מנהג לאסוף ילדים צאמצונעמען די קינדער בשבת שירה און זיי מספר צו זיין די דין פון סיפור יציאת קריעת ים סוף, והוי מצוה לשאת ביד הילדים דייסה לחלק תרנגולים לצפורים לזכרון לכך שבזמן שירת הים היו מזמרות הציפורים והילדים האכילם אז פירות. ער האט עפעס א אנדערע סברה אז וואס די מנהג איז געווען אין פראג אין ווירמייזא maybe אדער ענגליך אויכעט like here יא די עולם איז דא דארף פארנומען מיט ווירמייזא איז געווען די מנהג אז מ'איז יא ארויס אין שבת מיט די קינדער מ'האט דערציילט די מעשה פון קריעת ים סוף די ווארט איז געדענקען אז די פייגלעך האבן דעמאלטס שיין געזינגען א נייע סברה די שאלה איז פארוואס זאל זיין מותר איז ס'דא וואס ווילן פארענטפערן די ווארט איז אז די ווארט איז ווייל מ'האט אינזין זיך, סאו די ווארט איז נישט איך געב זיך די חיות, איך געב זיי, אבער איך געב זיי נישט ווייל איך וויל זיך מטריח זיין פאר די חיה, איך וויל פשוט צו געדענקן די זאך, so איך וויל איך וויל האבן דעם מנהג צו געדענקן די, אדער מ'האט אויפגעגעסן די מן, אדער די סברה פון די פייגלעך האבן געזינגען, אדער whatever אנדערע סברות איז דא. אבער די שולחן ערוך הרב פסק'נט און די משנה ברורה ביידע פסק'נען אז א מענטש זאל עס יא טון ערב שבת, נישט אויף שבת. וואס איז מיט תשליך? so אזוי אזוי, אויב א מענטש גייט צו תשליך ביי זיך אין זיין זיין פיש ביי זיך אינדערהיים, פיש ביי דיך אינדערהיים איז נישט קיין פראבלעם לכאורה, ווייל ס'איז אויך מזונות עליך, אזוי איז דא וואס שרייבן, און איך מיין here דין אונזער pond איז אפשר אויך די זעלבע זאך, נאר איך האב געהאט א שטיקל הערה, ווייל איך האב שוין געזען חברה האבן אזוי געטון, איך האב געפרעגט חברה וואס האבן אזא פיש, אז דו דארפסט עס נישט טון יעדן טאג. דו קענסט עס טון איין טאג פאר אפאר טעג, לייגסט אריין און finish, get rid of it. און וואס פעלט עס אויס צו טון דא? און בעצם איך האב געזען אזוי אז ר' חיים קנייבסקי זאגט אזוי, איינער האט אים געפרעגט טאקע דעם שאלה, ער האט געזאגט אז אויב מען קען עס טון פארוואס זאל מען טון אין שבת? זעט אויס ער האט נישט געוואלט קלאר זאגן אז ס'איז אסור ממש, but אין אונזער pond דא, so נאכאמאל, אויב איינער גייט צו די נהר, צו די טייך, איז זיכער ער טאר נישט, אז א מענטש טאר עס נישט טון, און I know people that go to ממש צו די עכטע טייך, זיי do it ממש די ריכטיגע 100% די right way, but אונז גייען דא צו די זאך דא, די pond איז לכאורה באלאנגט עס דא פאר א private מענטש און ער געט עס לכאורה צו עסן, עס קען זיין ס'הייסט מזון לכו לכו, די טענה אז דו קענסט עס אפשר טון פארדעם, קען זיין מ'קען נוצן די זעלבע סברה וואס איז דא ביי די וואס נוצן די סברות פון שבת שירה, איז דא לכאורה ביי אים די סברה אויך. אז דו טוסט עס פאר דיך, דו ווילסט כאילו פטור ווערן פון דיין וויירוס, whatever די צו ווייזן די געדאנק, דו זוכסט נישט עכט צו שפייזן די חברה, so I think if you have both סברות you could say that's easier, איינער וויל דא דווקא אריינווארפן זיין חמץ דא, זיין וויירוס, okay. זאגט די הייליגע. איך ווייס נישט, that's what they said, און that's what they told us אין חדר, I don't know. ער האט געטענה'ט דא אז אן expensive פיש איז געשטארבן, ער האט מורא ווייל מ'האט אים צו זיך אריינגעפירט די וויירוס. ער האט געבעטן די יודעים זאל טון תשובה מיט אים פארדעם. okay let's go fast here, סעיף י בית. זאגט דער חכם מותר להאכיל תולעת המשי, מ'מעג געבן ס'דא א ווארעם וואס מאכט זיידן, מעג מען געבן צו די חיה צו עסן. זאגט דער הייליגער משנה ברורה להאכיל, לפי שמזונותיהן עליך, שאין לו מה שיאכל, כי מה שנותן לו אדם, ודומה לאווזין לתרנגולים. האט נישט וואס צו עסן, כי מה שנותן לו האדם, ודומה לאווזין לתרנגולים, בטלטול הם אסורין כשאר בעלי חיים. טארסט נישט רוקן, ווייל עס האט נישט צו עסן מעגסטו אים געבן צו עסן. י ג, זאגט דער הייליגער מחבר י ג, ווי איז י ג דא? אה. מעמיד אדם בהמתו על גבי הסופה, מעגסט אוועקשטעלן דיין בהמה אויף אויף גראז, אפילו עס איז מחובר, ולא חיישינן שמא יתלוש מהם, כ'האב נישט מורא עס וועלן צוהעלפן די בהמה עס אפרייסן פאר אים, אבל לא על גבי מוקצה, מפני שאיסורו קל, וחיישינן שמא יטול להם ממנו בידיים, כ'האב יא מורא אז לאמיר זאגן ס'איז אפגעריסן העלצעלעך אדער גראז וואס איז מוקצה, העט זיין די דין דעמאלטס וועל איך נישט לאזן, ווייל דעמאלטס, ווייל מוקצה איז גרינג אין מענטש'ס אויגן, און מענטשן מיינען יא, צורך א בהמה, איך ווייס וואס צער בעלי חיים, טוט שוין אריין push ן, די דין איז אז מ'טאר נישט, ודווקא להעמיד על גביו ממש, אבל להעמיד לפניו, בענין שלא תוכל להטות אלא דרך שם מותר. so אויב דו שטייסט אין א וועג כדי ער זאל בלייבן לעבן די עסן, דאס מעגסטו, מעגסט נישט כאילו מאכן זיכער אז push ן ממש ער זאל עסן, אוועקשטעלן ממש דארט. זאגט די הייליגע משנה ביוסף קטן ל ג, מעמד אדם ובהמתו, דאס איז מכילתא, למען ינוח, יכול לא יניחנו תולש והוקר. שתסובל למען ינוח, ואין זה אלא ניח אלא צער. ולא חיישינן, איז געשטאנען דא די לא חיישינן אז דו גייסט אראפ רייסן די גראז, די איסורי חמור, וזהר ביי לעמוד לפניו, כיוון שאינו קרוב לו כל כך ליכא למיחש, ווייל ער איז נישט אזוי close, סך הכל ער בלייבט אביסל אביסל close כדי ער זאל נישט אוועק גיין פון זיין עסן, ער זאל בלייבן ביי עסן. זאגט די הייליגע מחבר י ד, נוטל מאכל מלפני חמור, די עולם זאל מיר אפשר אויסהעלפן דא מיט דעם סעיף, נוטל מאכל מלפני חמור ונותן לפני השור, ער מעג נעמען עסן פון א חמור און לייגן פאר א שור, אבל אין נוטלין מלפני שור ליתן לפני חמור, נעם עס נישט פון א שור צו א חמור, פארוואס? מפני שנמאס ברירי השור ואין ראוי עוד לחמור, די חמור איז א שטיקל מפונק, אז ווען ער זעט אז ס'איז דא שפייעכץ פון דעם שור, עסט ער שוין נישט, איז ממילא אז דו עסט עס טון, האסטו געארבעט אומזיסט. יש מחמירים גם כן בשאר מיני בהמות, קענסט קיינמאל נישט נעמען פון איינס צום צווייטן, מפני שבהמות גם בשאר מיני בהמות ליקח מלפני אחת ולפני אחרת, שאינו מינו, ווייל דאס איז רבי חושש טאמער ס'וועט זיין אביסל שפייעכץ דארט inside, וועט ער עס נישט וועלן עסן און ס'וועט אויסקומען אז ער האט געארבעט אומזיסט. זאגט די הייליגע מחבר ל ו, ונס א מ משנה ברורה ל ו, ונתנו לפני שור, שאין השור קוץ במאכל הנשאר מן החמור, שאין מטיל ריר, ואין ראוי עוד לחמור, אויב די שור האט עס געגעסן, רק על ידי הדחק, ומותר בחינם, ודווקא לחמור שאינו מינו הוא קוץ במאכל מלפני הריר, אבל לפני שור אחר שהוא מינו אינו קוץ מפני הריר, ומותר לכולי עלמא, ס'הייסט ווען דו האסט איין שור וואס האט געגעסן, איז אפילו א שור לאזט געווענליך יא איבער שפייעכץ קענסטו געבן פאר א צווייטן שור ווייל דער don't care וליתן לפני אחרת דשמא ימצא ריר באוכל ויקוץ בו ויהא טירחא בחינם כזה אחרונים דיין למחות ביד הנהגין היתר יש לומר מי שלסמוך אם לא מינים הידים של המאכלים לנמאס ברירים היוצא מפיהם וקוץ בהם המין אחר שהיא נותן לפניו. okay א גרויסע גרויסע שכח thank you so much have a great day.